ТӀеман невроз дӀаялаза ю хӀинца вайн юккъера. Чов хилла синош ца таделла. Уьш хӀинца цомгуш ду. ХӀун башхалш ю 70-чу шерийн кегийрхошна а, таханлерчу кегийрхошна юккъехь? Уггар коьрта башхалла, соьга хаьттича, дешар ю. ХӀинца а вайн дукхах болу Ӏилманчаш, хьекъалчаш цу хенахь жимма а, цул тӀаьхьа а дешнарш бу. Цу заманахьлера кегийрхой къаьсттина оьздангалла йолуш бара. Доьшуш долчу нохчийн зудаберех дозалла дора цара. Уьш церан йижарий бара. Уьш Ӏалашбар, церан декхар дара. Царах дерриг даккха дага а догӀур дацара. Сибрехан къизаллех чекхдевллачу нохчийн адамашкахь адамалла, къинхетам биснера. Ткъа тахана луьрачу тӀемах девллачу вайх хилларг: къинхетам дӀабаьлла, вовшех лаза дог ца дисна. Вовшашна тӀекхойкху, воккхачун къаналлех, жимачун къоналлех лаца гӀиллакх ца дисна. Ахчанах Дела вина, и хилчхьана, ши шай лур доцучух а къонах а вина, тамашийна девлла. Вай дайша лелийнарг, Дала вай цхьабосса дуьнен тӀе кхоллар, нохчийн юкъараллин дахаран исторехь лай, элий ца хилар, хьалхарчу ден тӀера тӀаьхьарчу дийне кхаччалц иза дагахь латтадойла луур дара вай кегийрхоша. Дахар атта гӀуллакх дац. Дика-вон ийна ду дахарехь. Амма вай дешна а, доьшуш а делхьара, хӀинцачул дуккха а гӀолехь хир дара, цхьайолу осал амалш а хир яцара кегийрхошкахь.